Ib tug poj niam nws yug tau ib tug me nyuam muaj ob taub hau, kuj ua rau tus poj laus no ntshai tshaj plaws nws khiav mus lawm, ua rau leej txiv kuj tau quaj quaj tshaj plaws thiab leej niam kuj tau hais tias kav tsij muab tus me nyuam dab ko coj mus pov tseg. Leej txiv kuj tau hais rau leej niam tias tus no nws yog wb tus me nyuam tiag tiag, nkawd ob leeg kuj tau hais tias wb ob leeg mas tu tus me nyuam no kom loj. Thaum tus poj niam no nws pw tsaug zog lawm kuj tau muaj ib txoj hma los rau ntawm nws hoob xaj, kuj tau yaj ntshis ua ib tug txiv neej. Tus txiv neej no kuj tau saib tus poj niam pw ntawm hoob xaj thiab saib nws tus me nyuam. Lub sij hawm no tus poj niam no nws kuj hnov lawm, nws kuj tau hais tias koj yog leej twg? Tus txiv neej no thiaj piav txog yav tag los. Peb lub xyoo dhau los kuj tau muaj ib tug poj niam tau muab tus hluas nkauj no thawb poob rau hauv dej. Lub sij hawm no kuj tau muaj ib sab tes los rub tus hluas nkauj no sab tes thiab kuj tau coj tus hluas nkauj no los txog saum nqhuab. Tus txiv neej no saib tus poj niam nws kuj zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws. Lub sij hawm no cov hmab kuj tau los muab tus hluas nkauj no ob sab tes thiab ob sab ko taw khi. Lub sij hawm no nkawd ob leeg thiaj tau ua niam txiv. Tus poj niam no ntseeg tsis tau hais tias tus me nyuam no yuav yog tus txiv neej uas yog txoj hmab no no tus me nyuam. Tus txiv neej uas nws yog tus dab ntoo no kuj xav los muab tus me nyuam no puag mus, tab sis lub sij hawm no tus poj niam no kuj tau los puag kiag tus me nyuam qhov khoom no thiaj tau ci. Tus leej txiv thiab niam pog nkawd ob leeg thiaj tau los saib. Lub sij hawm no thaum los txog ces tus dab nws twb li tias pawv mus lawm. Leej txiv kuj tau hais tias tsis muaj dab tsi li os. Lub sij hawm no cov neeg zej zog lawv paub hais tias nkawd ob niam txiv ntawd yug tau ib tug me nyuam dab, ib tug me nyuam muaj ob taub hau. Cov neeg zej zog no lawv kuj tau hais tias neb kav tsij muab neb tus me nyuam dab ntawd ko na tua kiag pov tseg, yog neb tsis muab tua pov tseg ces peb yuav tsis pub neb nrog peb nyob. Lub sij hawm no tus pog laus kuj tau muab txoj phuam yas kiag thiaj tau pom hais tias ib tug me nyuam muaj ob taub hau. Lawv thiaj tau hais tias nej saib saib yog me nyuam dab tiag tiag li. Lub sij hawm no lawv thiaj tau sib ntaus, ho ob niam txiv no thiaj tau nyiag kev khiav. Tab sis mas lawv sawv daws kuj tau dhia caum ob niam txiv no thiab. Lub sij hawm thaum nkawd los txog ntawm lub tsheb no, tus yawg tsav tsheb no ntsia pom hais tias ib tug me nyuam muaj ob taub hau, nws kuj tau ntshai thiab kuj tau khiav mus lawm. Ho cov neeg zej zog ces lawv kuj caum tuaj ze ze zuj zus lawm. Tus leej txiv kuj tau tsav lub tsheb thiab tau coj lawv sawv daws tuaj mus txog ntawm tsob ntoo no no. Tab sis cov neeg zej zog no lawv kuj tsis tso tseg thiab, lawv kuj tau caum tuaj txog ntawm no ib yam nkaus li thiab. Thaum lawv sawv daws nyuam qhuav tuaj txog ntawm no ib pliag xwb ua cas ho muaj ib co hmab tawm hauv av tuaj ntau tshaj plaws li, thiaj tau tuaj muab tus poj niam thiab tus me nyuam nkawd ob leeg xov cia rau hauv no lawm. Cov tib neeg zej zog lawv kuj tau tias dab os, dab tuaj tiag tiag lawm os, lawv sawv daws thiaj tau khiav mus lawm. Qhov ntawm no ces twb yog tus yawg dab ntoo no nws ua xwb. Lub sij hawm no tus poj niam thiab tus me nyuam nkawd ob leeg mag li tias cov hmab muab xov lawm, ho leej txiv kuj nyob rau hais tias sab no muaj dab tsi coj los ntov ntov ntov, tab sis mas txawm ntov mus cas los yeej ntov tsis tau kiag li. Tus poj niam nws taug kiag qhov khoom ci ci los kuj ua rau cov hmab no kuj maj mam li tias tuag thiab ploj mus tag lawm. Nkawd ob leeg nyob tsis tau rau hauv lub nroog no lawm, nkawd thiaj li tau khiav tawm mus nyob rau lawv lub nroog tshiab. Nkawd tuaj nyob rau lub nroog no, tu nkawd tus me nyuam kom loj hlob. Sij hawm nws kuj tau dhau mus lawm, nkawd ob leeg kuj tau loj tiav nkauj thiab, tab sis nkawd ob leeg tsuas yog nyob rau tib lub cev nkaus nkaus xwb. Nkawd mus ua si kuj tau muaj ib tug me nyuam ntxhais los pom, lub sij hawm no nkawd ob leeg thiaj tau muab cov plaub hau no qhib rau tus me nyuam ntxhais. Tus me nyuam ntxhais no kuj tau los qhia rau cov me nyuam yaus hais tias kuv pom ib tug tib neeg muaj ob taub hau. Tus me nyuam tub no nws kuj tau hais tias nim muaj ib tug tib neeg muaj ob taub hau li os, ntshe koj rov qab hais koj dua xwb, koj thiaj yog ib tug me nyuam uas tsis muaj plaub hau ntag. Lawv peb leeg kuj tau los muab tus me nyuam ntxhais no txoj phuam yas saum nws taub hau, tab sis tus me nyuam ntxhais muaj ob taub hau no kuj tau los hais tias nej tsis txhob ua cas rau kuv tus phooj ywg, nej kav tsij khiav mus na, nej tsis khiav mus ces nej yuav mag ntag hos. Tus me nyuam ntxhais uas nws muaj ob taub hau no kuj tau hais rau tus me nyuam ntxhais no hais tias koj puas li cas? Tus me nyuam ntxhais no kuj tau hais tias kuv tsis ua li cas, kuv thov txim puas tas kuv qhia koj rau lawv lawm. Tus me nyuam ntxhais no nws thiaj tau los hais nyob zoo rau nkawd ob leeg. Txij li hnub no los ces lawv peb leeg thiaj li yog peb tug phooj ywg uas zoo tshaj plaws li. Thaum nkawd ob viv ncaus paub tus phooj ywg no lawm kuj ua rau nkawd zoo siab tshaj plaws thiab. Sij hawm kuj tau dhau mus lawm, nkawd ob leeg kuj tau loj tiav nkauj lawm tiag, tab sis nkawd ob leeg tsuas yog nyob rau tib lub cev xwb. Sab nraum no ces yog tus niam hluas, ho nyob rau sab nraum no ces yog tus niam laus. Tus niam laus lub npe hu ua Nkauj Hli, ho tus niam hluas lub npe hu ua Maiv. Tab sis nkawd pog twb tsis nyiam nkawd uas hais tias nkawd yog ib tug me nyuam muaj ob taub hau, nkawd pog kuj tsis nyiam kiag li. Hnub no nkawd pog tau ci nqaij noj kuj tsis saib lub qhov cub, nws kuj cig hluav taws loj tshaj plaws li. Nkawd pog kuj tau cem rau nkawd hais tias ua cas neb yuav mus tsis txim txiaj kiag li, twb muaj plaub lub qhov muag los haj tseem saib tsis tau qhov no thiab. Nkawd pog kuj tau muab tus ncej puab kuj kub hnyiab no coj rau nkawd noj, tab sis lub sij hawm no kuj ua rau nws niam thiab tus niam hluas nkawd los pom. Tab sis hnub no nkawd pog kuj tau nqa tus pas coj los nplawm nkawd dua thiab. Nkawd pog kuj tau muab tsab pas no coj los ntaus nkawd, lub sij hawm no ua cas cia muaj txoj hmab los khij kiag nkawd pog sab ko taw thiaj ua rau nkawd pog ntog mus. Qhov no ces twb yog nkawd txiv uas yog txoj hmab no ua xwb. Nkawd txiv yeej nyob nraim nkawd thiab yeej saib xyuas nkawd. Lub sij hawm thaum yav tsaus ntuj no tus dab ntoo no kuj tau muab ib hawv tshuaj rau tus poj niam no, kom tus poj niam no nws nqa qhov tshuaj no mus rau nws tus qub hluas nraug haus kom rov qab tig los nyiam nws dua thiab hlub nws dua. Thaum nws haus tag lawm thiaj rov qab los nyiam thiab los hlub tus poj niam no dua lawm. Ho tus dab ntoo no thiaj tau mus thov tus yawg ntoo no hais tias thov koj cia kuv mus ua tib neeg thiab. Nkawd txiv kuj tau txhos caug thov thiab kom tus dab ntoo no tso nws mus ua tib neeg. Lub sij hawm no tus dab ntoo thiaj tau muab ib qho paj rau nkawd txiv noj, lub sij hawm no nkawd txiv kuj tau los ua tib neeg tiag tiag lawm. Tab sis tus yawg dab ntoo no kuj tau hais rau nkawd txiv hais tias lub paj koj koj noj ntawm ko tsuas yog kav koj ib hlis xwb, dhau ib hlis lawm koj yuav tsum rov qab tuaj nqa mus noj dua. Ho nyob rau ntawm nkawd ob leeg ces hnub no nkawd kuj tau li hais tias tuaj so tsev, kuj tau tuaj phoom ib tug txiv neej. Lub sij hawm no Nkauj Hli kuj tau hais rau Maiv tias kom koj muab kuv tus xov tooj rau tus txiv neej ntawm ko. Tus txiv neej no nws hnov lub xov tooj rov nws thiaj li muab coj txais ua cas saib cas mus yog ib tug poj niam zoo nkauj tshaj plaws li. Tus ntawm no nws yog Nkauj Hli, ho Maiv nws kuj nyob rau ib sab thiab. Qhov no ces twb yog nkawd tus niam hluas pab nkawd tuav lub xov tooj xwb. Peb tau mus haj tseem zoo saib sab no thiab, thov koj saib tag lawm thov koj tias saib sib.